Tara Aji along Ingti Chingrum Amei kepaman pon. Diphu Lurulangso KEA asai hem along kove narkol aklim ke-e pon. Sangpi Nilima Tokbipi aphan kangjinso pen PMAY-G ahemso kipiji aphan kachiningri. Karbi Longri Abirta kelang arat do-an aphan kardom pajir iklo, kardom. Pini Karbi Longri Abirta kethan ponji abang neli Sami Kabin Teronpi, pini birta angton pen arju pon ik sinang. Kedamtang Thangthang niphai 11 arni, lakhai 25, Nilip MAC constituency kaparlo Tara Aji Sarthe Engleng pathu aklam along dhorom alam lapen political alam chipope pin pen Hemphu mate Ingti Chingrum Amei kepaman pon. Laso Chingrum Amei along Ingti Kathar, Ingti Hensek, Ingti Engleng, Ingti Taro aro atum kaprek kaprek ahavar along ta laso Chingrum Amei along chetongdun. Dolamara pen Semsing Engleng, Karbi Longri Abirta. Khei chingrum kedopon kecheng arong Kangbura Engleng arong. Kangbura lo neli kesong, Sar Engleng neli men ta. Lasi labangso kachingrum asong along neli ta neli ning sang-o lasi dak pen chak aphanta thangta rat aphanta aning pangsam ta mo ave setame khei angbong mo kedamtang ko-an apru ove barim aphan setame kachini aphan lapen kachethan thu longlo. Lasi kedamtang ove thom phli kedamtang do seta non pini ilitum chethan longlo. Lasi ladak Ingti Engleng atum pen anta si chini long apotsi lason kachini thekji aphan abangke ning sam-o lasi ansi kachini thekji aphan ke nangtum kado pen kachirap longji aphansi nangtum aphan choningri dunlo. Dan well. Accha, nangli abangke? Neli abangke Dikoi Ingti arong Tara Aji Longki Ingti. Labangso amei along pini helo nelitum first kecheng cheng lang. Lasi Ingti Chingrum do nangji pulo neli ta lasi. La nelitum Ingti asor an kevangsi dak isi amei nangdodun, nangkele nangkepordun iklo. Accha, ante la pini la-an amonit ong angbong pen kachirunglo ma mate mame asor, kepine arleng atum tong nangpilo lo? Jo la nelitum la pini ladak la-an amei kedo-i ke nelitum jongjung jongjung kachirung, don pharo pen chirungsi nelitum so amei labangso sa jun ke jun pulan ya nelitum ke. Oh. Sorkar pen ta kali, la nelitum jongjung kachirung pen. Oh, ito, ito, ito. Choro lo, choro lo ke. Malo nangli ba? Neli ke dak Kangbura ke ta kali, dak asor ta kali, neli ke Panjan asor. Panjan asor. Panjan asor, neli ta Kangbura lo, Panjan rong 16 pen, neli ta inut ta kene lo, meiphu lo. Neli pangbong ke neli ta dak meiphu lo, lasi laso along kachirap kachetodun hisap mane ladak Ingti Chingrum doji pusi neli ta, Ingti Chingrum do longle pinlang pulo, Ingti Chingrum dunji pusi neli ta hadak pen mathasi nangdunlo, nangsi chetong la chetong chilo. Chingki chethan longlo. Ha phisar phusar akai pen non an neli kai an apharman ta neli ta chethan longlo. Lason kechethan long pon neli ta ning arongpiklo. Lapen lason amei athak moneng moni le do seta neli ta ko nangchidun thubomji, ardi ta nangpidun thubomji, chirung chire kanta ko beta nelitum aphan ta nangparjulo pute neli ta cherap chitunpo. Laphansi neli ta dak arat aphan ta choningri dunlo. Accha, nangli men men? Neli men ke Borson Ingti, Poisa Ingti arong Kangbura. To, to, choro lo sa. Accha, nangli ke na Kangbura lo lo? Neli Taro arong Kangbura, ladak pini Ingti Chingrum amei along nanglitum nangthak Taro arong. Pini Ingti Chingrum along nangkedun, pini neli kechetong Karbi kurpho chetong nangji, the keding atum pen, phusar phusar atum pen, silir sipor nangji, angdeng kangtui kangdei kechehang, silir sipor nangji pusi nelitum nangchingrumdun. Oh, accha, nangli men pulo ne? Neli men Khoi Taro, Gaonbura. Oh. Langthak. Ladak ke kopi arong ikne ho? Ladak ke Engleng arong. Engleng arong. Engleng arong ke dak ke Taraji. Oh, oh, dak ke Engleng arong. Ane Lower Taraji. Oh, Taraji. Tangte nangli abangke Gaonbura ma lo ho? Oh, kalang. Oh, ante nangli Gaonbura ho, angbong pen nangli konat arong Gaonbura abang lo nang? Neli ke Sai Taro rong agaonbura. Oh, nangli men? Neli men ke Samson Taro. Acha, neli pini ladak nanglitum amei along neli langlo, lasi kopi amei si nanglitum kepalon ma lapen kopi athe si nangtum an amonit arpum ke chepa-ong lo, nanglitum pen lamthe than thek ma? Oh, the the ni pu anvet lo ho. Pini nelitum ladak Ingleng arong football field along nelitum la-an arat pen kechetong ke lahelo je. Nelitum la Hemphu amei mate Hemphu Chingrum, Hemphu Kathar he. Laso kachingrum amei aphan si nelitum pathik ponlo. Oh, te laso amei along nangtum pathik ponlo. Ladak jati ko-an lo nangtum, mane kur ko-an lo nangtum, Hemphu aro along nangtum chelangpo? Nelitum ladak Hemphu aro neli ta la-an chinidunde, seta neli kechinidun ateng pen abang ke kur pho. Oh, kur pho mane Ingti, Ingleng? Oh, Ingti, Ingleng, Taro? Taro, oh, an, Kathar, la Hensek, lalo. Oh. Acha, la-an kachepangrum angbong pen nanglitum la kopine, nanglitum kopine laso honggothon pen ajok nanglitum kopine pina kemang do ma? Nelitum labangso kachingrum pen abang ke, neli pen matha pon, ba nelitum matha abang ke akemang pon ason ave. Pini sorkar along chang-idun nang pu aphan ta kali, hanglat aphan ta kali, ba Hemprek aphan ta kali. Pini chebong-iji chok-idam nang pu aphan ta kali. Nelitum ke lason chingrumlo pulote, nelitum ke chehang nangji, setame dak chilir chepor, pen ahok ateng pen dothekpo, lapen ke mo, Korea mo setame kopine akesung nangdo pute, labangso kecherap thekji meme pu aphan si lahai hui si nelitum chingvai ponlo, lahai alam si nelitum chan pon. Oh, acha, ante laso amei ke penang kecheng cheng lang ma, man dobomlo ho aphrang pen ta? Labangso amei abang ke nelitum dodepin la. Pining ta la-an amei pathe nang pu ta kali lang nelitum mane, mathro committee hisap. Klem nang ma, klem nangne la pute meji ma, henoji ma, pu aphan si nelitum mathalo, nelitum chingrum pon. Sai hem kedo chot pen kangthai dang ke la-an chelang meme. Kove narkol edun pen masap kilir seng pen sai hem along do muchot pu matha ponsi Karbi Employees Association Diphu Zonal Committee atum patirpi ponsi Diphu Lurulangso Tiripi asai hem along narikol lapen kove aklim ke-e asai deng. Ke-e asai deng pon ahut KEA Diphu Zonal Committee amaiphu Nogen Timung, klembangphu Mondol Ingleng atum chetongdun. Laso kove lapen narikol aklim moreng lote atibin lapen athe sitame asap ke akiram doji pu matha ponsi laso aklim ke-e ponlo. Lasonsi KEA Zonal Committee asai hem along tin ta lason aklim ke-e ponji aphan KEA Diphu Zonal Committee amaiphu Nogen Timung pen pherangke athengno ningje pon. Pen Nogen Timung, lapen thupo alangli ke Ingleng Sangho Mondol Ingleng. Nelitum dak Diphu Zonal Committee along neli president iklo. Lasi ako neli non Central Committee along ta neliphan nangvai pon ik-etlo, Karbi Employee Association along Central Committee along sitame neliphan nangvai pon ik-etlo. Sitame neli dak nelitum Karbi Employee Association ladak 1979 aningkan penlo nelitum Karbi Employee Association nangkeseng. Lasi nelitum abangke pini ladak la kove narikol arong ke-e abangke nelitum Karbi Employee Association asai hem dokok amatsi pu ahem det abangke chelangno dak lapu jale. Lasi mo reng pulote nelitum lahai anarikol akove pen nelitum mo nelitum Karbi Employee aphan nelitum aprogram ahut jongsi athe jongsi pathe reng pulote nelitum aphan mo future asabak akirap longji mene pusi nelitum matha ponlo. Lasi nelitum la ke-e papleng et elang, lasi nelitum epon bomji, epon bomlang nelitum non pini abangke kove narikol echotlo lapen thu nelitum phengnu arong ta e, luthe arong ta e lang, pen ason ason arong ta nelitum epon lang. Lasi nelitum pini abangke nelitum ahem Karbi Employee Association ahem dochot abang chokche. Lasi neli kadokave Karbi Employee pulote pirthe adang abangke Karbi chokamar abangke lake akithek nei asonglo pusi neli jongdam. Athe Karbi Employee abangke langdam pulote nangli Karbi Employee along vangji pulote Phas ako nangli nangli mahang thekdet lote lo charli nanglang. Lo charli nangli ko-an. Example, ajahak atum ke angdeng angdeng belek belek do mati. Ajahak ke doctor nangmanlo, ajahak ke professor lo. La-ansi Karbi Inplui la-an abang ke alanglitum chokamar plangdetlo mati. Lasi lahai atum abang anta Karbi Inplui mate chokamar asong along nanglutdun laplo. Lasi akor doctor, professor, engineer ladele Karbi Inplui kali. Lapen ho chokamar ke angdeng angdeng do-o, lasi angdeng tin, a department tin along ho akangdei si grade 4 la-an ta Karbi lo pulote Karbi Inplui Association lo. Lasi nelitum matha ponlo, lasi nelitum Karbi Anglong adang son zonal abang do-o, lasi mo aphi ansose chethan ponlonang, lasi non nelitum ke dak Diphu Zonal Committee hoi pensi, la pini asai ahem ke dolo, asai ahem dochot abang ke, ahem dochot abang ke ning ojin ong masi lahai e ponte meji ma, ma Inplui chokamar atum aphan ta mo nangrap ale doji ma pu matha ponsi nelitum lahai asai angdeng deng ponlo, lasi nelitum pini neli kachiningri ponji abang ke a zonal tin sitame la Karbi Inplui asai ahem dolo pulote alanglitum sitame klem ponpo pusi neli kadokave Karbi Anglong adang a zonal committee, central committee pen chenglok zonal committee atum aphan ta lahai asai angdeng klem ponpo pusi neli kadokave aphan ta chiningri pen pini nelitum dak Diphu Zonal Committee ahin pen laso asai angdeng ke-en pon ke la-ansi kangton-iklo. Kardom. Keduk keboidet atum aphan sorkar atum pen PMAY-G ahemso kerap pajir ponlo. Bonta ongdung kedukdet atum laso avarsai kelongdunde atum dolang. Lasonsi lakha 26 Duarbagori MAC constituency angkang kaparlo Longchap Nokbe Teron arong amekar Jiren Teron lapen achor Nilima Tokbipi atum kedukdet kachongdat pensi an e-om ta kecholongchot. Lasi sorkar pen kerap kepajir pon PMAY-G ahemso ihum nangpivek tha pusi kachiningri. Laso PMAY-G ahem pajir ponpo pu batai batai alanglitum ahem an pale damlo. Hemso kekimji adim anta mohor nep damlo. Bonta non anta kimrang pi ponpelang. Lasi hemso isi anke nangpivek tha pusi sangpi Nilima Tokbipi pen MAC Richard Tokbi aphan kachiningri. Hanboka pen Robinson Killing, Karbi Longri Abirta. Tangte hemso along, lapuson hemso nangpiji pu nangtum aphan nangkechak dolo ma? Dolo. Ta non pu ta longdun-ik-e. Te nangli men ke ante? Neli men ke Lima Tokbipi. Lima Tokbipi di. Te nanglitum keduk kesung ke la hemso nangpi nangpo pu jalo ke di? Oh, kalang-iklo. Hemso nangpi-ikvek nangpo pulo. Non pu ta longdunde pin lang. Ahem ta lang-ikde no, ahem ta do thai ave. Tangte nanglitum soksang do ma? Soksang ta ave. Soksang ta ave di, kachongdat loklo. Kachongdat loklo. Hem anta chikim thekthedetlo pu jalo. Chikim thekthedetlo hem anta. Hem ta do thai kave. Ke kechongdat. Lapu loklo nelitum ke. Ante dak arong ke pi arong-iklo ne ho? Dak ke Longchap. Longchap di. Nangliphan, nanglitum aphan jongsi hemso nangli pi lipu ante nanglitum puthot mo kethe keding atum aphan nanglitum cherap chetodunpo pu jalo bo. Oh, lason-iklo. Cherapdun-ikpo pulo. Pini birta ansi kangton pon-iklo, dome thakme.